Abatuura ba Bwikara nibeetomboitera ab'ebyokwerinda ahabw'okukoresa amaani maingi okuhika n'aha kufa kw'omutuura mutaahi waabo omu muringo ogurikwerarikiriza. Okurugiirira ahari John Kyomuhendo ori mukuru w'entebe y'okubanza ahabwa Kamusegu Central, nyekiro nka shaaha ina n'ekicweka, abapooriisi ababaire bari ahari Kabangari okuruga aha pooriisi enkuru eya Kagadi bagyenzire omu Trading Centre yaabo baatandika kuteera abantu enkoni nk'ezimbaguta yateire muha. Omwazo gwe gwa shaaha nka ina n'ekicweka, tugwirwemu ekikangabwa ky'abasirikare abaizire baine kadenge baateera abantu abari omu kibanda ky'omupiira barikureeba omupiira, baabateera baabaihaho sente kumara baabateeka ahansi batakuteera baaza omu mabara agandi baateera omuntu n'omuntu omwe yaafa n'okufeeraho ou bataire ondiijo. Then aho ekibanda bakikinga obwe naza kushohora bateera shohora aheru aiha esente omu nshaho n'amasimu shohora aheru bakuteera bakuteera hati okumariira bamaramu nk'eshaaha nk'edakiika ashatu barugamu bagyenda niho bagyire bakaza namba munaana bakaza kukwata abandi bantu bakwihaho sente. Chairman Kyomuhendo naagira ngu omu kuteera okwo niho Ibrahim ateereirwe kubi munonga Okuhitsya ahu arugiire omu magara g'ensi egi. Amazina oteirwe ogwo mpaha akafeeraho nibamweta Ibra kandi aine emyaka nka 42 kandi abaire ari aha baara emwe eri aha kuzaana nk'obwasheera aha ku abaire narugaho kuza kutaaha niho bamuteereire aho yagwaho yaraaraho obwasheesha kuza kushanga omu kasheeshe twashanga omuntu afiire. Naponya mukaguza ningizi niihe wa security wa president mwiha mu district muno what is your role? Address the district commissioner for Kagadi otakasukumire mwa DISO oba mwa DPC hati mbaire nja kurora operations nanterra nangamba kato ola simu nyamugamba yes kiki ekibaireho nyamugamba nokaguza nyowe abantu baka nibesire omuntu waitu nonkaguza ki hati operations yangamba kale let me come ngu abe atali aweya yes operations Kagadi wa district. Bamwe aha bateirwe nibagira ngu omu butaahirizi obu, abapooriisi aba baibire na sente zaabo. Nyowe nteirwe kandi naaza aha pooriisi naakora sitatimenti kwonka ekyantangaaza eki naareeba baayanga ngu tutaataasa omushango naaremeraho ngu tutaase omushango baayanga. Nanka CID wa Bwikara naamugamba kutaasa omushango pooriisi ya Kagari etakaizire yaayanga ngu bakama be baagira ngu ataataasa ki omushango na bakama be OC station nawe yaizira. Nawe yaayanga ngu omushango gutagira ki? Gutagutaasa. Kwonka bankoresa ekintu kimwe sitatimenti kwonka omushango baaguturemesa gutagira ki? Gutagutaasa. Bangamba rabaho otaahe mu kawunta, ntaaha mu kawunta. Bagamba leeta enjaahi, nagamba nyowe tintunda njaahi mbamuheereza. Bagamba kingura kawunta ngikingura. Bagamba leeta sente zoona ezi otunzire. Nabagamba sente ntunzire zitaito ahabw'okuba kiro kinu abantu boona bari mu saakasi ngu leeta sente. Basaba akasente? Ee. Kato Matia ori disiturikiti kansara wa Bwikara Yaajumirira munonga ekikorwa eki pooriisi ekozire kandi naagira ngu ebigyendererwa byabo bishemereire kuba biri eby'obufere. Tikuja kubalekerra. Kandi murafunaga obusaasi bwona obuhingwire nka bunu. Ahakuba munu abasuma bahingurana, oraba bajwaire uniform bari mu combat ngu bo bari mu uniform. Ntamanya abasuma. Ntari mukanya omusingi otarega kwija owawe kukonkona chairman ataroho takingura. Kureeba abateezi b'akaruru ka nrm His Excellency Yoweri Kaguta Museveni arikumara kurahira kandi bakatandika kuteera abantu be abaamuhaire akaruru. Ekyo nikyoreka ngu pooriisi eri aha muramo gwabo kwonka tiguri gwa nrm. Tugyerizeho kuhikiirira Pooriisi ya Kagadi okugira eki yaagamba aha nshonga egi beitu tikyabaasika. Kandi nikigambwa ngu omugyenzi ogu abaire ari omuserukare wa UPDF kandi omu kaire aka ngu abaire ari omu kihuumuro. Gashakwa Thomas Tumwebaze.